Udžbenik Pravo 3 autora Jelene Đurić namenjen je prvenstveno učenicima 3. razreda obrazovnog profila, odnosno kvalifikacije 4. stepena ekonomski tehničar za nastavni predmet pravo. To je moderan udžbenik kako u pogledu načina obrade pravne materije, tako i u pogledu njegove strukture i likovnih rešenja. On sadrži nov pristup bogat metodološkim instrumentima za približavanje učenicima katkad vrlo opšte i apstraktne pravne materije. Mnoštvo primjera pravnih akata i zanimljivih i dobro osmišljenih zadataka primerenih uzrastu učenika jesu njegova značajna vrednost. Udžbenik sadrži 2 modula. Prvi modul, osnovi prava i organizacija države, sažeto obrađuje 2 istorijski uslovljena društvena fenomena, državu i pravo, kroz 4 teme: država, pravna norma i pravni akt, pravni odnos i pravna država. Drugi modul, privredni subjekti, obrađuje pravni položaj različitih vrsta privrednih subjekata kroz 6 tema: preduzetnik, privredna društva, vrste privrednih društava, transformacije privrednih društava, privredna društva u finansijskom sektoru i prestanak privrednog društva. U ovom modulu nastavnici mogu intenzivnije da sarađuju sa nastavnicima ekonomskih predmeta i jedni drugima mogu preporučivati inicijalne aktivnosti i primere dobre prakse u realizaciji pojedinih nastavnih sadržaja. To svakako može doprineti atraktivnoj i efikasnoj nastavi i osnaživanju učenika. Poznavanje zakonske regulative u ovoj oblasti neophodno je za pravilno obavljanje svih poslova i primjenu stečenih stručnih znanja kroz uključivanje učenika u praktične situacije na nastavi i kasnije u radnom odnosu, kao i rešavanje problema. Pri realizaciji oba modula, nastavnik treba da ima u vidu uzrast učenika 3. razreda koji podrazumeva veće zahteve u pogledu formiranja stavova učenika o određenim pojavama i pojmovima, kao i uspostavljanje odnosa među tim pojmovima. Cilj je da učenici ne samo steknu osnovna znanja o tim pojmovima, već i da budu osposobljeni da ta znanja primenjuju i da im pristupaju analitički i studiozno kako bi bili osposobljeni za formiranje kritičkih stavova i stvaralačkog odnosa prema državi i pravu, kao i privrednim subjektima. Važan cilj je i da učenici usvoje pravnu terminologiju čitanjem i usvajanjem odgovarajućih sadržaja iz udžbenika, što će doprineti razvijanju sposobnosti samostalnog i celoživotnog učenja. Nastavnicima preporučujem da korišćenjem zaključaka na kraju lekcija i rezimea svake teme daju okvir prilagođen učenicima, a koji je neophodan za ostvarivanje propisanih ishoda koji su navedeni na početku tematske celine. Mnogobrojne primere pratećih pravnih akata koji su sadržani u udžbeniku učenici mogu da izrade kod kuće ili na časovima, što opet upućuje nastavnike na saradnju, razmenu iskustava i radnog materijala i koordinaciju u radu. S puno pažnje nastavnik treba da uputi učenike na zadatke sadržane u udžbeniku koji su njegova značajna vrednost. Sastavljeni su tako da zahtevaju ozbiljan, studiozan, ali i zanimljiv pristup, a ne prostu reprodukciju usvojenih sadržaja. Način na koji su učenici odgovorili zadacima pokazat će nastavnicima njihove mogućnosti i interesovanja i pomoći će im u usmeravanju učenika da istražuju, da sami dolaze do zaključaka, a ne samo da reprodukuju ono što su čuli ili pročitali. Na taj način će i nastavnici u velikoj meri doprineti razvoju obrazovane, odgovorne, posvećene, snalažljive i originalne ličnosti učenika koji veruje u sebe i koji kontinuirano učvršćuje svoje samopouzdanje. Zajedno s učenicima usavršavaće se, menjaće se i napredovaće i nastavnici, jer deca to su naše sutrašnje sudije.
Učenicima obavezno treba objasniti strukturu udžbenika i ikone na njegovom početku kako bi im se približio njegov sadržaj. Udžbenik je bogat dodatnim likovnim i zanimljivim tekstualnim sadržajima, istaknutim ključnim i nepoznatim rečima, zaključcima, rezimeima, pitanjima i interesantnim zadacima, primerima, šemama, upućivanjem na druge izvore znanja i slično. Lepe misli, primerene izrake i slični sadržaj u udžbeniku doprineće ostvarenju našeg stalnog zadatka, vaspitnom uticaju i unapređivanju opšte kulture učenika, čime se zatvara krug mnogobrojnih zahteva i zadataka koji udžbenik treba da ostvari. Dragi kolege, uz želje da budete uspešni i zdravi, reči velikog Einsteina: postižemo besmrtnost u stvarima koje ostaju posle nas, koje stvaramo zajedničkim snagama. Srećno!